Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu böbrek taşı deyip geçmemeliyiz. Yani böbrek taşlarının önemine, neden önemli? Böbrek taşı basit bir şey mi? Bunların üstünde konuşacağız arkadaşlar. Şimdi böbrek taşları neden önemlidir? Türkiye'de böbrek taşlarının görülme oranı cinsiyete ve yöresine bağlı değişmekle şartıyla %4 ila %15 arasında değişmektedir. Çok yüksek oran arkadaşlar. %15 desek yani 6 kişiden birisinde neredeyse taş olabiliyor. Tüm dünyada da özellikle bu son 30 yıl içerisinde böbrek taşlarının görülme sıklığında bir artış söz konusudur. Çünkü böbrek taşları bazı hastalıklarla direkt ilişkili. Bunlar neler? Kardiyovasküler yani kalp ve damar hastalıkları, diyabet, hipertansiyon, kronik böbrek hastalığı, obezite, metabolik sendrom. Bunlar size tanıdık gelmesi lazım. Bütün bunların hepsi böbrek hastalığına da sebep olabiliyor. Diyabet, kalp, damar hastalığı hepsi iç içe. Yani böbrek taşına sebep olan her neyse aynı zamanda böbrekleri de bozuyor. Aynı zamanda kalbi bozuyor. Kalp ve damar sistemi etkileniyor. Çünkü ürik asit taşları, oksalat taşlarıyla birebir ilişkili bunların hepsi. Kilo arttıkça ürik asit taşı artıyor. Kilo arttıkça tansiyon artıyor. Tansiyon arttıkça böbrek bozuluyor. Böbrek bozuldukça damar bozuluyor. Hepsi birbiriyle iç içe. Onun için böbrek taşı da bunun bir göstergesi arkadaşlar. Taş varsa demek ki altta yatan metabolik bir bozukluk var hastada. Yani basit bir şey değil. Ama ne olacak? Taşım var deyip geçmemek lazım. Araştırılması lazım. Bu açıdan bizim için önemli ve dünyada da Türkiye'de de bu saymış olduğum hastalıklar artık pandemi halini almış durumda arkadaşlar. Aynı nasıl Covid pandemisi vardı. Bu da öyle. Hatta Türkiye hipertansiyonda da olsun, obezitede, diyabette çok artarak devam ediyor. Hatta Avrupa'da da dünyada da mesela diyabette özellikle en sık artış oranı yine Türkiye'de. Yine Avrupa ülkeleri içerisinde de en obez olan ülke yine Türkiye durumunda ve bu gittikçe de artıyor. Şimdi çocuklara bakın, ilkokulu, ortaokula giden genç kızlar, evlenmemiş olanlar, erkekler, hepsi, çocuklar bile obez veya fazla kilolu. Aslında bu iyiye alamet değil arkadaşlar. Bu aynı zamanda bizim hem böbreklerimizi bozuyor, hem kalp hastalıklarının daha fazla olmasına sebep oluyor, hem de böbrek taşlarına sebep oluyor. Bir diğer sebep de bu kadar artmasında bu böbrek taşları küresel ısınma ve iklim dengesizlikleri, iklim değişiklikleri de buna sebep oluyor. Şimdi ne alakası var diyeceksiniz küresel ısınmayla? Şöyle, susuz kalma, özellikle yeterli su içememe, sıvı alamama, özellikle de yaşlı hastalarda bu çok daha fazla böbrek taşı oluşumuna sebep olabiliyor. Dünya sadece Amerika, Avrupa değil ki, Afrika, gelişmemiş ülke, birçok ülke bulunmakta. Temiz suya bile kolayca ulaşamıyor bu insanlar. Bir de küresel ısınma, sıcaklık artışları da fazla oldu mu ne oluyor? Dolayısıyla su alımı, sıvı alımı mutlaka etkileniyor ve böbrek taşı riski de artıyor. Su ve sıvı tüketimi azaldı mı hemen otomatik olarak taş da artıyor çünkü. Bu da yine 2050 yılına kadar da taş riskinin %30 daha fazla artacağı yine beklenmektedir. Yine böbrek hastalığının önemli sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar kronik böbrek hastalığı dediğimiz, hani bu diyalize, böbrek nakline gitme durumunda risk faktörleri içerisinde etiyolojide ne vardı en sık? Diyabet. İkincisi hipertansiyon. Üçüncüsü idrarlardan protein kaybıyla giden glomerulonefritler veya idrarda kan kaybı. Başka polikistik böbrek hastalığı. İşte polikisteye geldik mi hemen taş da işin içine giriyor. Çünkü polikistik böbrekte taşla iç içe. Polikistik böbrek taşa sebep olabiliyordu. Ve idrar yolu enfeksiyonu vesaire bunlara yol açıp böbrek yetmesini daha da bozuyordu. Yine tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları. Taş da idrar yolu enfeksiyonu yapıyor. İdrar yolu enfeksiyonu da taşa sebep olabiliyor. Ve böbrek taşları, bütün bunlar da yine böbrek hastalığının, kronik böbrek hastalığının daha fazla görülmesine yine katkıda bulunuyor arkadaşlar. Yine bir diğer özelliği de şu, böbrek taşlarının ekonomiye çok büyük yük getiriyor. İş gücü kaybına sebep olabilmektedir arkadaşlar. Sadece sağlık masraflarını artırmıyor. Örneğin böbrek taşı olduğu zaman insan işine gücüne de gidemiyor. O sancısı, ağrısı, renal koliği,
istirahat etmek zorunda, iş gücü kaybına sebep oluyor. Amerika'da yapılmış olan bir çalışma şunu gösteriyor. Böbrek taşlarının ekonomiye yükünün yıllık 10 milyar doları aştığı gözlenmiş. Çok büyük bir rakam arkadaşlar. Evet, peki böbrek yönünden özelinde bakacak olursak böbrek taşları ne yapıp da böbrek yetmezliğine, kronik böbrek hastalığı gelişimine yol açabiliyor ve ne gibi komplikasyonları var bu taşların? En basitinden taş olduğu zaman idrar yolu enfeksiyonu bir kere oluyor. Hem piyelonefrit böbrekte veya üreterde veya mesanede işte sistit olması gibi herhangi bir yerinde böbrekten çıkışa kadar yani üretreye kadar olan o kanalın herhangi bir yerinde idrar yolu enfeksiyonuna sebep olabiliyor. Aynı zamanda piyonefroz dediğimiz o taş tıkadığı zaman obstrüksiyon oluyor. Daralma, idrar akamıyor. Onun üzerine ne ekleniyor? Enfeksiyon gelişiyor. Bunun adına piyonefroz diyoruz. Yine apseleşme olabiliyor. Bu enfeksiyon daha ağır bir hal alıyor. Etrafı kapsülleşiyor falan. Antibiyotikler de doğru düzgün etki yapamıyor ve çok ciddi sepsise kadar giden yani kana iltihabın karışması, tansiyon düşmesi, genel durum bozukluğu, yoğun bakım özellikle de yaşlı hastalarda bu durumlar sepsis dediğimiz tablo yani kana karışması, iltihabın ölüme de sebep olabiliyor. Yaşlılarda işte zatürre olsun vesaire en sıklar sebeplerinden bir tanesi de kronik böbrek hastalarında da bu yine sepsis, ürosepsis, idrar yolu enfeksiyonunun taşların bir komplikasyonu arkadaşlar. Yine taşa bağlı olarak hastalar ne kullanıyor? Birçok yerde antibiyotik yani kültür bile yapılmadan çoğu zaman ampirik olarak da başlanıyor. Yani daha etkeni bulmadan da başlayabiliyoruz. Çünkü sepsise yol açtığı için mecbur vermekte de fayda var. Verilebiliyor. Ama ideali kültür yapıp kültür sonucunda gereken etkeni bulup ondan sonra başlamak uygun ama pratikte bunu pek yapamıyoruz. Çünkü hasta zaten enfeksiyonla gelmiş. Tablosu var. Kosovertebral açı hassasiyeti var. İdrarda yanması var. Dizürisi var. Biz hemen antibiyotiğini gerekirse başlıyoruz. Kültür sonucu 2-3 gün sonra çıkıyor. Bu 24-48 saat sonra bazen çıkanlar da oluyor ama ortalama 2-3 gün. Bu sürede hastayı enfeksiyona baş başa bırakmamak için ampirik başlamakta fayda var. Kültür sonucunda diyelim ki vermiş olduğumuz antibiyotik o etkeni diyelim Escherichia coli çıktı, Klebsiella çıktı. Bilmiyorum hangisi olduğunu. Onun hangi enfeksiyon ajanı olduğu ve o enfeksiyonun hangi antibiyotiğe duyarlı olduğunu kültür antibiyogram bize gösteriyor. O zaman da gerekirse verdiğimiz antibiyotiği değiştirebiliriz arkadaşlar. Ama birçok antibiyotik hem karaciğeri hem böbreği bozabilmekte. Peki yanında ne veriyoruz? Renal kolik dediğimiz o taşın kıvrandırıcı tarzda bir ağrısı oluyor. Çok şiddetli. Hatta kadın hastalarımız bize diyor ki 10 tane doğum yapsam bu kadar sancı çekmem. O kadar şiddetli böyle duvarları böyle tırnaklarıyla tırmalayan hastalar bile olabilmekte. Morfine bile etki yapmıyor bazı durumlarda arkadaşlar. O kadar ağır olabiliyor. Bu taş sancısı gerçekten acillerde kaç defa biz hem internlükte, asistanlıkta vesaire şimdi de yine hastalardan gelenler oluyor. Gerçekten çok şiddetli oluyor ağrısı. Bu dolantin, narkotik analjezik dediğimiz ilaçlarla bile ancak hafifleyebiliyor. Onun için bu da önemli. Yanlış ne yapılabiliyor peki burada ağrı kesici olarak? Her zaman yapılan yanlışlardan birisi romatizmal ağrı kesici verilebiliyor. Bu dikloron, voltaren, apranax, kataflam gibi zaten böbrek yetmezliğinin eğilim varsa antibiyotik de üstüne alıyorsa ne yapıyoruz biz? Akut böbrek hastalığı modeli oluşmuş oluyor. Hastayı kendi elimizle de böbrek hastalığına sürüklemiş oluyoruz maalesef. Ağrı kesici verelim tabii ki. Parasetamol alsın karaciğerde bir sorunu yoksa. Diğer narkotik analjezikler alsın zararlı değil. Ama non-steroid dediğimiz bu romatizmal ağrı kesicileri aman vermememiz lazım. Her videoda bunu anlatıyorum ve her günde gerek hastanede yatan hastalarda olabiliyor. Normal hastane ortamında gerek acillerde oluyor. Gerek dışarıda yüzlerce hasta sürekli kullanıyor. Maalesef bunun önüne bir türlü geçemiyoruz. Onun için bilinçlenmemiz lazım. Hem doktorlar olarak kendi hizmetçi eğitimimizde hem de hastaların bu konuda bilinçlenmesi lazım. Romatizma ağrı kesicileri gerekmedikçe kesinlikle kullanılmaması lazım. Parasetamol sanki o çok mu şey? O da karaciğeri etkiliyor. Yani gerekmedikçe hiçbir ilaç alınmaması lazım arkadaş.
Ama gerektiği zaman da yatırırsın, damardan ağrı kesicileri veririz. Tamam. Hidronefroz, böbrekte şişme olması arkadaşlar. Diyelim bir taş, üreter dediğimiz bu idrarın aktığı bir bölüm var. Renal pelvisten geliyor. Oradan o borunun içerisine giriyor idrar. Oradan nereye geliyor? Mesane dediğimiz idrar kesesine. Oradan da üretra dediğimiz bir kanal var. Oradan da dışarıya atılıyor. Bu kanal içerisinde herhangi bir yerde taş olduğu zaman ne oluyor? Özellikle üreterde veya böbrek pelvisinde geriye doğru ne oluyor? Gelen idrar geliyor habire. Ama altta taş tıkıyor bunu. O zaman şişmeye başlıyor böbrek. Bunun adına hidronefroz diyoruz. Üreter de işin içine çıkarsa hidroüreteronefroz. Şiştikçe ne oluyor? Böbrek dokusuna basınç yapmaya başlıyor. Dolayısıyla bu nefronlar var. Bu glomerül ve tüplerden oluşan yapılar var. Nefron her böbrekte ne kadar vardı? 1.250.000 ortalama. 2 böbrekte toplam 2.5 milyon. Bunlar etkilendiği zaman ne oluyor? Basınçla işlevini yapamıyor. İskemiye giriyor. O zaman o böbrek dokusu yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Glomerüller de bundan etkileniyor. Akut tübüler nekroz. Üstüne bir de ağrı kesici antibiyotik aldı mı bitti. Ondan sonra hasta kendini diyalizde buluyor. Hoş geldin diyalize. Aynen böyle oluyor. Birçok şeyde var bu maalesef. İşte çok uyanık olmamız lazım. Hastalar, doktorlar, hasta yakınlar hepimizin. Ya bu taş deyip bakın taş olay ta nereye gidiyor bakın. O bir ucu. Tamam. Başka renal kolik biraz önce anlattım. Bir de üreter dediğimiz idrarın o aktığı boru var. Burada mesela taş tıkadığı zaman veya taşa bağlı olarak yırtılmalar olabiliyor arkadaşlar. Rüptür dediğimiz. İdrar nereye kaçıyor o zaman? Hop üreterden dışarılara kaçabiliyor. Bu batın içerisine. Bu ne yapar? İdrar tamam steril ama enfeksiyona sebep oluyor taşa bağlı. Ve dolayısıyla batın içerisine enfeksiyon yayılabiliyor. Sepsis dediğimiz tablo oluşabiliyor. Bunun adına da fornix rüptürü dediğimiz bu perirenal idrarın dışına çıkması durumu. Bir de urinom dediğimiz bir tablo da yine bu. İdrarın yine herhangi bir aşamada dışına çıkması bulunmuş olduğu bölümün. Bunların hepsi çok tehlikeli. Yine uzun dönemde de böbrek boyutlarında küçülme yapıyor. Atrofi yapabiliyor ve bu 3 ay içerisinde eğer bunlar düzeltilmezse ne oluyor? 3 ay süresini geçti mi de kronik böbrek hastalığı başlıyor. GFR dediğimiz böbrek çalışma oranını gösteren değer 60'ın altına düşüp erken müdahale edilip bu taş düzeltilmezse, tedavileri yapılamazsa da hastalar kronik böbrek hastası oluyor maalesef. Ve en tehlikelisi de tabii ölüm. Sonuçta ölüme de sepsise bağlı olarak maalesef bunlar da gelişebiliyor. Demek ki böbrek taşı deyip geçmemek lazım. Onun için bunun başlığını böyle koydum. Peki böbrek taşlarının tipleri var mı? Evet var arkadaşlar. 5 çeşit böbrek taşı bulunmakta. En sık görüleni kalsiyum oksalat taşı. Bütün dünyada da Türkiye'de de böyle ortalama %75'i yani her 4 taştan 3'ü bu kalsiyum oksalat taşını oluşturuyor. İkincisi kalsiyum fosfat taşı. Bu da yine kalsiyum taşı. O da ortalama %10'unu ürik asit taşı ki bütün dünyada bunun oranı yalnız artmaya başlıyor. Ortalama %8 ile %10'la ilişkili ama bu obezite, şişmanlık vesaire bu hamburger, bu fast food gıdalar, yağlanma hepsiyle ilişkili. Metabolik sendrom, damar tıkanıklığı, kolesterol yüksekliği, metabolik sendrom bunlarla direkt alakası var bu ürik asit taşların ve oranı da gittikçe artıyor. Bu da yine sık görülenlerden bir tanesi. Ayrıca daha az görülenleri var. Sitruvit taşları %7 ile %8 arasında. Sistin taşları bu daha az gözüküyor. %1 ile %2. Bir de ksantin taşları var. Bu nadir görülen genetik bir hastalık. İdrarda ksantin kaybına bağlı olarak. Şimdi bu kalsiyum taşların arkadaşlar genelde bu hiperparatiroid bezinin fazla çalışması, yine renal tubüler asidoz denen bir böbrek patolojisinde idrarda aşırı kalsiyum atılımı veya idrarda aşırı oksalat atılımı yine ile ilişkili ve idrarda magnezyumun az olması veya kanda hipomagnezyemi durumuyla alakalı. Bir de idrarda sitrat denen koruyucu bir madde var. Sitrik asit bu böbrek ve taş oluşumunu engelleyebilen bir madde. Eğer sitrat azsa idrarda yani hipositratüri tıbbi ismi bu. O zaman yine böbrek taşı olabiliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Sitratı yükseltmemiz lazım. Bunu yükseltecek hem ilaçlar var hem de besinler var. En güzel besinlerden bir tanesi limon. Mesela bunu bilmek lazım. Hangi hastaya limon verelim, hangisine vermeyelim? Fazla aldım mı potasyum yükselir, şeker yükselir yine zararlı. Az alındım veya kullanılmadı mı yine böbrek taşı tekrarlayabilir. Yine ürik asit taşları arkadaşlar. Şimdi ultrasonda bu taşların
taşları biz genelde görülebiliyor. Ultrasonda taş olduğu halde görülemeyen, gözden kaçan taşlardan bir tanesi bu. Ürik asit taşı. Tıbbi adıyla radyolüsen deniyor. Hiç gözde ekojenite yok. Ama kalsiyum taşlarında, diğer taşlarda ekojenite var. Hemen görülebiliyor. Bunlarda da tomografi çekmek lazım arkadaşlar. Kontrast madde vermeden çekilirse çok daha iyi olur. Ve bir de bu ürik asit taşlarının bir güzel tarafı daha var. Diyete çok iyi cevap verebiliyor. Mesela pürinden fakir diyet. İşte bu balık, baklagiller, et vesaire bunları azalttığımız zaman çok iyi cevap verebiliyor. Bir de allopurinol denen bir ilaç vardı. Hani bizim genelde çekindiğimiz nefrolojide alerjik reaksiyonlar falan yapıyor. Ama burada verilebilir arkadaşlar. Bu ksantin oksidaz inhibitörü ürik asit oluşumunu azaltıyor. Bir de idrarı alkali yapıcı bazı ilaçlar ve gıdalar veya teknik yöntemlerimiz var. Bunları yaparsak eğer bu böbrek taşları eriyebiliyor arkadaşlar. Medikal tedaviye cevap verebilen taş hangisidir diye sorarsak ürik asit taşları. Bunlar cevap verebiliyor ama diğerleri geçmiyor. Yani bir ilacı yok bunun. Şu ilacı alayım da kullan, böbrek taşı kaybolsun. Kaybolmuyor. İşte tiplerini bilmek lazım onun için. Yine sitruvit taşları da bu amonyum, magnezyum, kalsiyum, üçlü fosfat denen geyik boynuzu taşı diye geçiyor. Enfeksiyonlarla ilişkisi var bunun da. İdrar pH'sını artan, üreyi amonyağa çeviren, bu üreaz üreten bakteriler yapıyor bunu. İşte Pseudomonas, Proteus, Klebsiella gibi. Bu enfeksiyonla alakalı taş hangisidir? Bu da sitruvit taşı. Sistin taşları da bu da yine genetik bir hastalıktan kaynaklanabiliyor. Sistin kaybı olabiliyor idrarda. İşte şok dalgası tedavisine dirençli oluyor yalnız. Bunların özelliklerinden birisi bu. Lazerle genelde bunları eritmek gerekebiliyor. Burada yine sıvı miktarının olabildiği kadar artırılması ve idrarın alkali hale getirilmesi önemli. Ksantin taşları da çok nadir görülüyor. Şimdi böbrek taşı oluşumuna sebep olan arkadaşlar 5 tane faktör var. Bunları bilmezsek böbrek taşlarını tedavi edemeyiz. Habire böbreğiniz taş üretir, taş üretir. Gidersiniz üroloji, ameliyat olursunuz. Yüzlerce kez ameliyat olsan da bunu eğer çözemezseniz istediğiniz ameliyat olun, taş yine tekrarlar. Önce bunun sebebini bulup tedavi etmemiz lazım. Taş neden oluyor? İdrarda bazı mineraller atılıyor dedik ya, kalsiyum, fosfat, oksalat vesaire. Bunların eğer yoğunluğunda fazlalık olursa ne oluyor? Bunlar kristalleşmeye başlıyor. Halk arasında önce kum dediğimiz, hani küçük küçük böyle kum, ondan sonra bu kum da taşa dönüşüyor işte arkadaşlar, anlayın diye söylüyorum. Yani sert mineral kitleler oluşuyor daha sonra. Taş analizlerinde mutlaka idrarda kalsiyum, oksalat, fosfat, magnezyum, sitrat ve idrarın pH'sına bakmamız lazım. İdrarın pH'si demek asidik mi, bazik mi? Böyle bir hidrojen iyonu konsantrasyonu var. Bunların hepsinin incelenmesi lazım arkadaşlar. Şimdi bunların hangisi bozuldu mu şey oluyor? İdrarda kalsiyum fazla çıkarsa hiperkalsiüri dediğimiz kalsiyum yüksekliğine bağlı kalsiyum taşları oluşuyor. Üri demek idrar arkadaşlar. Bir şey arkasına üri geldi mi anlayın ki idrar. Peki hiperoksalüri ne? Oksalat dediğimiz bir madde var. Bu eğer fazla, mesela gıdalarla fazla alınabilir, genetik bozukluklar olabilir vesaire. İdrarda oksalat fazlalığı oluyor. O zaman ne yapmamız lazım? Oksalatı azaltmamız lazım gıdalarda. İşte en güzel tedavilerden birisi bu. Veya idrarı alkali hale getirmemiz lazım. Başka, ürik asit yüksekliğine bağlı idrarda hiperürikozüri. İdrarda ürik asit fazlalığı var. Bunu ne yapmamız lazım? Ürik asit alımını azaltmalı veya allopurinol denen ilacı vermeli veya idrarı alkali yapmalı. İşte hepsinin tedavisi ayrı ayrı arkadaşlar. Bilmek lazım bunu. Başka, sitrik asit biraz önce dedim. Böbreği koruyordu hani taş oluşumunda. Bu eğer sitrat dediğimiz sitrik asit az olursa adı asit ama idrarı alkali yapma özelliği var arkadaşlar. Böyle bir şey var. Hipositratüri yine olduğu zaman yine böbrek taşı oluyor. Ve birçok böbrek taşı da idrar asit olduğu zaman oluyor. İdrar asidik olmayacak. Mesela bu kontrast madde nefropatisi dediğimiz durumlar, akut böbrek hastalıkları, mesela bir antibiyotik vesaire alıyorsunuz, böbrek genelde bozuluyorsa anlayın ki idrarda bir asidik yük var. Yani alkali yapmamız lazım. Bunun ne önemi var peki? Niye anlatıyorum size bunu? O zaman alkali beslenmekte fayda var. Mesela alkali sıvı alın. Ben su tüketin dediğim zaman ne öneriyorum hastalarıma? Alkali su. Yani pH 7,5'un üstünde olan veya
karbonatla veya yemek sodasıyla sularınızı alkali hale götürebilir. 1 litre suya 1 çay kaşığı koydunuz mu alkali oluyordu kabaca. Bunu veya ilaçlarla da bu. İşte ürosit K vesaire gibi potasyum sitrat şu bu. İlaçları da var aynı zamanda, gerekirse de bunları alırsınız. Bir de bu taşlardan arkadaşlar, idrar normalde asidik mi bazik mi? Normalde idrarın pH'i 6 civarındadır arkadaşlar. Yani 7,5'un altında olduğu zaman zaten normalde bizim vücudumuz 7,35-7,45 pH aralığı. İdrar da 6 asidik, ama bu 5,5'un altına düşerse idrar pH'si, o zaman birçok taş oluşuyor. İşte kalsiyum oksalat taşları, ürik asit taşı, sistin taşları, bunların hepsi asit ortamda, ama alkalide de olan var. Hangisi? Kalsiyum fosfatla sitruvit taşı. İşte bunların onun için tip analizi mutlaka yapılması lazım arkadaşlar. Eğer biz bu hastaların tip analizini bilmiyorsak, yani boşluğa şey atıyoruz, yani karanlığa mermi atmak gibi bir şey oluyor. Ama bilmesek bile %75-80'i hangisiydi? Kalsiyum oksalat taşı. O zaman ona yönelik tedaviyi yapıyoruz. Şimdi tip analizi nasıl yapılıyor? Eğer hasta taş düşürdüyse o taşını, üroloji bölümleri genelde bu işlerin ana yeri üroloji. Ama tabii iç hastalıkları, nefroloji, bizler de tabii alttaki metabolik hastalıklar şu, onlarla da ilgilenilebilir. Taş analizi yapılması lazım. Elinde numune yok peki. O zaman da idrar tahlilinde bu sediment incelemesi var. Taş kristalleri aranıyor. Ürik asit taşı var mı? Oksalat var mı? İşte fosfat var mı? Amorf ürat var mı gibi. Onlar bakılıyor. Onlar varsa bu da yine taş yönünde bize bilgi veriyor arkadaşlar. Bu çok basit. Hemen bir basit idrar tahlilinde veya 24 saatlik idrarda işte kalsiyum, fosfor, ürik asit miktarlarına bakılabiliyor. Sitrik asit miktarları. Bunlardaki eksiklik ve fazlalık bize hangi taş tipi olduğu yönünde de yine bilgi verebiliyor arkadaşlar. Ve bir de doğru beslenme, doğru yaşam tarzının ayarlanabilmesi için taş tipinin mutlaka bilinmesinde fayda var. Bunu bilmezsek biz eğer mesela kalsiyum oksalat taşı olanlar ne yapacaktı? Oksalattan fakir beslenecek ve önerilen miktarlarda süt ve süt ürünü de tüketmesi lazım bu hastalarımızı. Mesela kalsiyum diyorsun ama sütle kalsiyum var. Tam tersi. Kalsiyum oksalat bile olsa süt ve süt ürünlerini yeterli tüketmediniz mi taş oranı artıyor. Bu çok ilginç. Onun için süt ve süt ürünlerinde azaltmaya gitmiyoruz. Ama böbrek hastaları bunları yeterli tüketemiyor. O zaman önerdiğimiz miktarlarda tüketeceksiniz. Başka ürik asit taşı varsa hayvansal ürünleri azaltıyorsunuz. Sitruvit taşı varsa C vitaminini artırıyorsunuz. Sistin taşın varsa idrardaki posa miktarını artırıyorsunuz gibi. Her taşın kendine göre beslenmesi var. Peki hangi taşlar böbreklerde kalıcı hasar yapıp uzun dönemde kronik böbrek hastalığına neden olabilir? Taş tiplerinin bunda rolü var mı? Var. Güzel haber şu arkadaşlar. En sık görülen taş hangisiydi? Kalsiyum oksalat taşı. Bu kalıcı hasar yapan taş cinsine girmiyor. Diğerleri mesela ürik asit, sitruvit, sistin taşı, bunlar yapabiliyor. Bir de tekrarlayan taş oluşumları. Bu renal tubüler asidoz ve primer hiperoksalürü dediğimiz bir durum var. Nadir görülüyor bunlar. Bunlar da olabiliyor. Hastalığın seyri nasıl peki arkadaşlar? Hastalarımızın böbrek taşı olanlar %80-90'ı taşlarını kendiliğinden düşürebiliyorlar. Yani yüksek bir oran bu. Ancak %3'ü taşı düşüremiyor. Bulantılar, kusmalar, sıvı kayıpları vesaire olup hastaneye başvurmak zorunda. Serum tedavisi ve ilaç tedavisi almak zorunda kalıyorlar. Bazı hastalarda ise işte ilerleyen böbrek yetmesi, tıkanıklıklar olabiliyor. Onlar ürosepsize kadar, yoğun bakıma kadar gidebiliyor. Ve birçok hasta da bu %3'lük kısmın hastaların birçoğu da taşı düşürmek için cerrahi girişime, yani müdahaleye, ürolojiye gitmek zorunda kalıyor. Bir de böbrek taşlarının tekrarlama riski arkadaşlar 10 yıl içerisinde %50'dir. Yani yüksek bir oran, yine tekrarlayabiliyor. Peki böbrek taşlarının boyutuyla düşmesi arasında bir ilişki var mı? Var. Üreter dediğimiz bu. Hani böbrekteki idrar oluştuğu zaman girdiği bir boru vardı. Bunun adına üreter diyoruz. Çapı arkadaşlar 1 milim. 1-2 milim kadar ortalama diyebiliriz. Peki kaça kadar genişleyebiliyor? 4 milime, yani 4 katına kadar genişleyebiliyor. Hatta 5'e kadar bile dayanabiliyor yine. Ama ortalama 4 kat genişleyebiliyor. O zaman ne çıkıyor buradan? 4 milimin üstündeki taşsa düşmesi zorlaşıyor. Ama 4 milimden düşükse kendiliğinden düşebiliyor. Bir de tabii taşın böbrekte oturmuş olduğu yer de önemli. Üst poldeki düşebiliyor. Orta polde yine ama alt polde dokuya oturduysa o alttan yukarıya harekete çıkamıyor arkadaşlar. Demek ki taşın oturduğu yer, özelliği, çapı da önemli. Yine 4 milimetrenin küçük olanlar bol su ve hareketle genellikle taşlarını düşürebiliyorlar. 4-6 milimetre olanlar bazen kendiliğinden düşebiliyor veya müdahale gerekebiliyor. 6 milimetrenin üstünde ise o zaman müdahale gerekiyor.
gerekiyor arkadaşlar bunlara. Ya cerrahi ya lazerle vesaire. 2 santimetreden büyük olduğu zaman ne oluyor peki? O zaman mutlaka operasyon gerekiyor. O kendiliğinden lazerle falan kırılamıyor. Eğer 0,5 ile 2 santim arasındaysa taş kırma yöntemi bu yöntemini uygulayabiliyoruz bu hastalarımıza. Peki böbrek taşlarının tedavisini, taşların kırılmasını ve operasyonunu hangi bölüm ayarlıyor? Genelde yapılan yanlışlardan birisi bu. Bizim nefroloji polikliniğinde de oluyor. Hasta taş düşürüyor, kıvranıyor. Nereye geliyor? Nefroloji polikliniği. Arkadaşlar nefroloji polikliniği taşların kırılması, cerrahi müdahalesi, alttan sistoskopla girme. Yani cerrahi girişim gerektiren işlere nefroloji bakmıyor. Ona hangi bölüm bakıyor? Üroloji bölümü. İkisi de böbrek ama birbirinden farklı. Üroloji cerrahi kısmıyla ilgileniyor. Nefroloji daha biz neyle ilgileniyoruz? Bu dahili yönüyle, yani iç hastalıkları yönüyle. Diyaliz gerekir mi, gerekmez mi? Tansiyonunu nasıl dengeleyeyim, dengelemeyeyim? Hangi ilacı vereyim? Alkali yapmak için ne? Onlar bizim alanımıza giriyor. Ama müdahale, tedavi, cerrahi girişimler üroloji. Onun için bilmekte fayda var. Peki ne gibi girişimler yapılabiliyor? Bu PNL dediğimiz perkütan nefrolitotomi, yani yandan girip büyük taşların cerrahi operasyonlar doğrudan ameliyatla yandan açıp taşı direkt olarak alması işlemi. PNL diyoruz biz buna. Perkütan zor bir işlem bu ama yapılabilir. URS ne? URS de hastayı bayıltıp alttan, yani üretradan girip sistoskopla giriyorlar. Mesaneye veya üreter orifisinden girip oradan taşı bulup o kamerayla da görüyor. O taşı oradan lazer verip eritme işlemi bu. URS. Hasta bayıltırıp endoskopik işlemle lazerle taşın kırılması. Bir diğer yöntem de ESVL dediğimiz bu. Extracorporeal Shock Wave Lithotripsy İngilizcesi bu. Yani dışarıdan ses dalgası veriyoruz. Şok dalgaları verip ses dalgalarıyla taşın kırılma işlemi. Böyle tak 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 ses çıkar. Bilen hastalar, yapan hastalar bunu bir idrardan böyle kanaması gelmeye başlar hastanın. Ama yan etki olarak ne yapabiliyor aynı zamanda? Normal dokuya da zarar verebiliyor bu. Tabii taşı oradan yerinden, yani parçalayıp küçük parçalara ayırıp mesela milimetrik boyuta gelip ne demiştik biz? 1 ile 4 milim oldu mu kendiliğinden düşebiliyordu. O hale getirip atılımını sağlamak. Bu da ESVL. Bir de bu işlemler yapılamıyorsa alttan girip yine bayıltarak hastayı anestezi altında sistoskopla WG dediğimiz, yani çift J bir tane kateter yerleştiriyorlar. Bu üreterin içine sokulduğu zaman ne oluyor? Onun içine girdiği zaman genişliyor bu. Genişleyince ne oluyor? Üreterdeki taş oradan aşağı düşebiliyor. Yani üreterin çapını genişletmiş oluyoruz biz bir anlamda ve belli bir sürede bunlar kalabiliyor ama tabii dikkatli takip etmek lazım. Çok fazla kalırsa da enfeksiyona yol açabiliyor. Yani çünkü taş var, üstüne idrar birikiyor vesaire. Yani çok riskli işlemler bunlar. Ameliyat zaten kendi başına bir risk. Enfeksiyon riski. Mutlaka müdahale varsa enfeksiyon riski de olabiliyor. Bu da bizim başımızda çok büyük bir dert arkadaşlar. Özellikle de böbrek hastalığı olanlar zaten bağışıklığı baskılanmış durumda. Bir de üstüne bunlar eklenince de çok zor olabiliyor. Nefrostomi denen bir şey daha var. Alttan giremiyorsunuz diyelim. Üstten tıkalı. İdrar hiç gelmiyor. Pelvisi tıkamış. Ne yapmanız lazım? O zaman yandan böbrek dokusunun içine, yani üreterin içine bir kateter yerleştiriyoruz arkadaşlar. Nefrostomi tüpü deniyor buna. Nefrostomi tüpü. Hasta idrarını yandan yapmaya başlıyor. Yani bu üreter ve mesane, onları bypass ediyoruz. Alt taraf tıkalı olduğu için yandan çekiyoruz. Buna da nefrostomi belli bir süre kalabiliyor. Taş düştükten sonra gerekirse nefrostomi tüpü tekrardan çekilebiliyor. Bakın arkadaşlar, bir sürü de değil mi gördüğünüz gibi müdahaleler var. Tabii bunları hem ürolojiyle hem de nefrolojiyle iletişim halinde olup yapabilirsiniz. Evet, tüm böbrek hastalarıma hepsine hayırlı şifalar diliyorum. Zor bir durum ama mutlaka taş analizi ve taşın hangi tipte olduğu ve nasıl beslenilmesi gerektiğini öğrenmeniz lazım. Sizi takip eden nefroloğunuzla, ürolojiyle mutlaka irtibatta olun. Bir sonraki videolarda hangi taş tipinde nasıl beslenme olması gerektiği ve taş için risk faktörlerini ayrıca sizlere anlatacağım. Hepinize hayırlı ve huzurlu günler diliyorum. Geçmiş olsun.